hariho umurundi yiyita imbwa, mbere iyo mbwa yarihaye n'ibara ngo iratukura. Yabaye acumva yuko hagira hategurwa amatora, mugo urumva n'imbwa nyene nta kundi. Umuntu arinze yiyita imbwa akiha n'ibara, abari imbwa nibaza hataho umukurikira. Niwe yaciye avuga ngo urumva wikiranga mwisi c'amatora ngo kigira gihinduke Muragabe, ngo amatora yahora ba mu kwa gatanu, ngo none duperereje ngo amatora ngo azoba mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri. None ntimwumva ko nkubo kwari kugira hahamura abantu. Iyumvire nk'umuntu nk'ivyo bijako nuko atawukurikira umuntu nk'uwo nyene, ntawo mukurikira. Umuntu arinze yitimbwa burya akaba karabana. Ndabaramukije mwiriwe na mwaramutse bakunzi ba Flow Podcast TV, ndizera ko muguwe neza, kwa kundi nyene n'amagara meza, amafaranga, ubumwe n'iterambere mu miryango yacu. Nkoze ino video muri buno buryo kuko nako nditunganya nja ku mirimo, ariko nshimye kugira ico dusangira mu busesanguzi. Imbwa itukura mwumvise nyene n'ishobora mukuru w'igihugu amuvuga, benshi ntibazi imbwa itukura ninde. Imbwa itukura ndamucako ariko twongere tuyage n'ibigenda bitandukanye haba hano mu karere canke muri Afrika, eka n'isi nzima ko akanya kagenda karadukundira, ariko ikiganiro tugikora muri ino façon nyene. Murabona ko ndi ku rugendo. Imbwa itukura rero umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi murumva ko ahejeje kumuha ubutumwa, ariko ndibaza ko abuhaye n'abarundi bose muri rusange. Aha yakora bishikiriza ari mu gikorwa cy'igihugu ca misi yose, ariko agana ku ntego yuko hariho abantu usanga bagenda barashikiriza amajambo yo kujyanisha abarundi, bigira nko kumengo n'abacamanza, bigira umengo muri bakabizi, umengo sinzi n'ibindi bigenda bitandukanye. Ariko imbwa itukura ikamanza ndamubabwira, imbwa itukura ni Leonidas Hatungimana. Leonidas Hatungimana batamuzi, yahoze ari umuvugizi, yarabaye umuvugizi w'umukuru w'igihugu kuri leta ya nyakwigendera Petero nkuru nziza. Uyu Leonidas Hatungimana rero arafise ivyo yakoze inyuma yaho yo guhahamira ubutegetsi, donc arafise karakteri imwe ni aba Pacifique n'abari abamukikuje. Rero amaze kubuhahamira cyane, ari mu bagerageje guhirika ubutegetsi mu 2015. kumbura haro n'ibindi bintu yagirizwa, ariko ico cyo ndamuzi ko rero yagiye mu bandi kajya kagwi kose kari kumwe, bamwe ari mu Bubirigi abandi bari mu Rwanda. Leonidas Hatungimana yaragwanye, ntimwibaze haje ngo no musivile. Imbwa itukura so musivile, imbwa itukura yararugwanye. Aha bamwe muri zino ndongozi zacu mu gihugu cyacu cy'u Burundi arabazi. Ni kenshi nakunze kubona mu makomantere biyumvira canke babazanya ngo imbwa itukura ninde, ngo kumengo kavuga ngo ibintu biri sensible nibiki, ariko nta bintu biri sensible na bimwe n'ibicapano na maeskis. Hanyuma ico bagiye barakora Pacifique n'aba Antoine Kaburahe n'aba Innocent Muhozi n'abandi n'aba Esdras n'aba Gilbert Niyonkuru bagiye baramusiga amavuta. Ni kenshi mwakunze kubona Pacifique gukotinga novuga gute ni nko kugira commentaire kugira commentaire ku kintu c'umuntu ya postinze, ariko kagira nawe ico kivuze ko hejuru kikimuka kujya nyene ya gipostinze na lien yacu, ariko ukagira ikintu ukivuze ko hejuru. Kenshi barakoresheje izo faso zo kumukotinga no kuri postinga no kongera gupostinga ivyo umuntu ya postinze kugira bigere kure. Umva je nabi postinze Pacifique agaca bitora kabiri postinga, abamukurikirana barabibona, ariko bakabona neza ko yabikuye iwanje. Baragerageje kumwamamaza gushika naho kenshi wakunda kumva ngo uyu muntu ngo aya makuru twayakuye ngo kumbwa itukura ngo ari hafi cyane ngo muri leta. Bakoresheje iyo mvugo kuko bashaka kuzimanganya amatrase canke amakanda yuyu imbwa itukura ngo ntamenyekane. Baguma bashira abarundi mu ruhagarara, bagumana amakenga, bagumane kuguma bashaka kumenya umuntu ninde. Abandi nabo bamiragura ivyo bamiragura uko nyene bavyumvise, bavuga ati uyu muntu bwa bundi ni umwe mu basende DFDD, ariko maneko canke ataryoherewe ubuyobozi bwabo. No, si umwe mu basende DFDD, ahubwo yari umusende DFDD kandi yararugwanye, yaragiye no ku mirongo y'urugamba. Leonidas Hatungimana batamuzi n'uyu niwe yitwa imbwa itukura kuri Twitter. Niwe umukuru w'igihugu yariko aravuga. Leonidas rero ntiyatevye kwishura. Leonidas yaciye yishura ukugukurikira. Ndavuragura Leonidas yavuze ati
ngo ndashimye kubona mwamvuze ko abibwira umukuru w'igihugu ngo ariko ngo nuko ngo utashimye ngo kuvuga ngo nivyo bindi byo gushaka kuyongera ubutegetsi n'izindi nzira nyene n'andi majambo nko muko murayabona hano nama nababwiye ko nta kintu na kimwe mvuga ata fact gifise Leonidas rero hatunga imana ari mu basanzwe misi yose bamabazana ikarata kumbure urashe kuba urakuranye n'umuntu waragendanye n'umuntu ukaba witwaza cyangwa kungera umuzi n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye ukamushaka kogera kuri ivyo bintu ariko ofira mezire ugasanga Leonidas hatunga imana rero ari muri ako kagwi bivugwa ko ngo kamaze gutegura guhakana ibizova mu matora baramaze kwandika ngo n'amakete bari ready misi yose imvugo yabo ni no amatora yaribwe ntari transparent ntari independante n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye ariko ico mukwiye gutahura co izo karata abarundi baramaze kuzimenya izo motif izo strategie n'ibindi bisa nk'ivyo abarundi twaramaze gukanguka nitwe dutora nitwe tuzi ivyo tuba twatoye nkuko nyene cyo mukuru w'igihugu yarabivuza arabisobanura neza urashaka kuja kwiyamamaza uri nka Fleury le patriote ukabuze kufise abantu nka 10 ariko abo bantu abafise nivyo ariko barazi ingeso zawe barazi ivyo ukora mu kibano kungene umeze ushavuye ivyo uvuga ko huruduka kungene witwara hagira kuja gutora akavuga ati uyu muntu nahari umujama wapi ntamerita ntitwomushiraho kubera ubujama canke ubugenzi ahubwo reka tumushiraho kubera azoshobora kuyobora abarundi muri rusangi ku nyungu z'igihugu bagaca banka kugutora bagaca batora uyundi muntu ugaca utaho uvuga ati jama 18 ndayafise ukagenda ukanabagurira n'ibiyeri bakabisekeza hagera guharura ugasanga ufise ijwi rimwe giwawe witoye n'umudamu wawe ntiyagutoye n'abana ntibagutoye kuko bakuze wamukubitanye na kumbura ingeso zawe zose zikafekta ama poste woronse canke ibibanza kanaka ugiye uraronka mu buyobozi cyangwa buserukizi kanaka bw'igihugu wisanga rero ufise ijwi rimwe ngo amatora ngo baranyivye ngo nari kuronka amajwi aya naya ntibikunda ko bigenda nkuko wowe uba wavyipfuje kuko abo bantu batora ikiba kiri ngaha ku mutima nico gituma kaya kazu k'isandugu kugaye hajayo umuntu umwe akiherera nico nashaka kubabwira tugiye mu bihe vy'amatora amajambo agiye kuba menshi polemique strategie muzokumva imipanga batera amagrenade muzokumva n'ibindi biza barazanye rukoto dushinge barazana n'ibindi vyinshi ubatangwe kuduga kuri Fleury le patriote bazana yandi ma identité ntazi niyo bayakura bazana amajambo ntazi niyo bayavundurura ariko jewe nta muntu yampamagaye ni vocation n'umuhamagaro nihaye je me suis levé pour défendre ma patrie igihugu canje ni igihugu na jewe ni jewe ni igihugu ivyo bindi bisigaye muravuga ivyo mugomba ndiyizi ndazi condi je me respecte autant kandi jewe nkuko nama nabivuze nimba mwaba mukurikira video zanje gushika ku musozo canke aho zirangirira moi je prends la paix je prends la paix ivyo bindi byose ngo ngoye ngo rinde nande c'est votre stratégie yanyu ni iki si ni wanyu gusa ni aba mafia bose abicanyi bose barabanza bakagusarisa bakakonona gende muraye mu Rwanda iyo umuntu agomba kumwica canke kumugirira nabi barabanza bakazana gende umva ibintu bizimana yama yavuze ku bantu bitanabaho akavuga n'umuntu atari no mu Rwanda ngo uyu yagize uku ngo nawe yagize uku nuku ngo nawe yagize uku nuku muri bukabambika ibara kuhara mukuru w'igihugu cy'u Burundi Domitiano ndayizeye ngo genocide yabaye ari mu Rwanda ngo yarabitse ibigwanisho nibiki baramushira kuri liste y'abakoze genocide muribuka n'unyene icubahera umukuru w'igihugu ariko arayobora naho nyene baragize ivyo bamuvuga ko donc barabanza bakagucafuza kugira baguteshe credibility nka je cyo bashaka gushikako barabonye ko nananiranye mwarumvise ko mu Rwanda bagira ko deba baravuga ati hari umu YouTuber mu Burundi Fleury le patriote mbayahaga nabaki aba bantu kabisa turabemera nabantu binyankamugayo nabantu bagira ukuntu turabashimiye tukiri Burundi nasuza mu YouTuber witwa Fleury na Poso mbayahaga ujye umukurikira ndamukurikira ndakurikira rimwe ikiganiro cya Poso mbayahaga numva kirimo ubuhanga bwinshi n'ubumuntu nawe kandi turamusubuje impamvu ya kabiri ituma duhaguruka tukavugisha ukuri ariko rero kuko bamaze kuvyumva ko Fleury le patriote mu Rwanda ariko arumvirizwa cyane isi yose kandi ariko aragira ariko aratahuza abantu abugurura amaso ku muvuduko udasanzwe reka dukora iki rero turondere ukungene tumucafuza nawe wacu ubona begerana
Chimamanda arapostinga, Pacifique arapostinga, ariko moi je tremble pas kuko ndazi condi jewe ntushe kumpa ID tariyo no nibikunda ofete ari ibintu bakora kugira ngo baguca intege bakonone mu bantu urengane batunga urutoki bagira ibiki baregeranije ngo akagwi k'abajene bagira ku majana 5 ngo batore ngo amafoto surtout yanje ngo ashe ku maprofile bamwe biyita amazina sinzi ko bigombera kugira ngo banyicire izina banyicire credibility ariko shout out to Burundians and Rwandans n'abandi bagiragiye isinzima muri diaspora muri rusangi barazi condi barazi skeje prone barazi co mvuga barasobanukirwa n'ingoga ariko wewe Chimama I'm sorry kuri wewe kabisa je suis désolé pour toi Pacifique n'abandi bose bakukikuje nta kintu na kimwe mushoye guhindura kuri jewe courage mfise no bwira mfise tu ne peux rien changer s'il moi nta kintu na kimwe nico gituma raba like I'm doing ndiko ndakora even ikiganiro canke ndiko ndasangiza ubutumwa n'ubusesanguzi mpagaze je me fatigue jamais je me fatigue pas autant que mbaye dispo canke numva ko je vais partager quelque chose avec les patriotes jamais compatriotes abatahura uburemere bwo kugwanira igihugu nama nabivuze no mugani igihugu cimye iteka kikwima imva kifini à l'étranger uri umurundi mugatangura kwisabisha ama nationalité yo mu gihugu cy'u Rwanda parce que murazi background yanyu murazi ubugome murazi ubwicanyi murazi ibintu vyogenda birabakurikira bavuga ati si je rentre bazoca banyugururira dossier hanyuma sinzogira ico mvuga nta raison nimwe mfise ils ont raison devant la justice bizorangira bafunze Paul Kagame ndasavye ubwene gihugu nizo strategie bakora nashaka nikingenda kibabwiye mu bimenye ko abantu bose basaba ubwene gihugu mu Rwanda ils ont quelque chose à fuir bafite ibintu yako barahunga kuko ndizera neza ko si le pays baritwaza ngo Burundi bwemera ngo double nationalité oui buremere iyo double nationalité mais nibaza ko uva ngaha mu Burundi ukaja gusaba nationalité y'u Rwanda. Il y a encore les États-Unis, il y a encore l'Angleterre, il y a le Royaume-Uni, il y a la Norvège, la Suisse, il y a la Russie, la Chine, Corée du Nord, Corée du Sud, pourquoi pas. Hari ibihugu vyinshi. Ntuta kumbwira ngo j'ai choisi le Rwanda de patati patata. Non, tu rentres chez toi, tu es rwandais. Uri umunyarwanda utashi wanyu. Nico gituma ingagi mwumva zigangagi mwumva bakora zita amazina bazita ngo garuka aka kantu hajya mwibaza mwe ngo hajya kaja nini akavuga iki ababwiye garuka tahe muhira ils étaient venus en 1959 baje mu 59 babo rero mubona ko barasaba ubwene gihugu ko baritahira foko mutahura foko mubonesha ijisho rya gatatu sino ngo kuza rero yako ndatanga ubutumwa mumenye ibihe by'amatora biregereje abarundi mumenye kungene mwitwara n'abanyamahanga bari hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi mureke kwivanga mu bibazo by'abarundi kuko barakunda kubakoresha nkuko mubona bakoresheje bajya bakora defanda umukuru w'igihugu w'u Rwanda ndaza kuza naronka kanya kubikorako kugira ico ndabivuze ko Kagame yarondeye 1000 raisons zo kugira gume muri Kongo atashanga abanyarwanda mwarabone ko twatanguye kubafukura dukoresheje amafoto n'amapost amavideo yakarasirikira haba kongomani bubwira babagabo bahagurutse baravuga ati you are Rwandans bakagenda baratukana ibitutsi byo mu Kinyarwanda bagaca bambwira ati kuri umukongomani vuga ururimi rwo muri Kongo rumwutse igifu rero ntazi gishiringara iki nta kintu na kimwazi kibangubangu byose ntumubaze nta nikibembazi kandi hariya mu minembwe baga bitwango n'abanyamurenge bakoragira manifestation mu minembwe sabanyamurenge babayo gusa habaye amakominote menshi uwombwira gute ko bana n'umuntu ntumenye no kuramukanya so rero uko niko biri rero tuge mu bihe by'amatora tumenye kungene twifata umukandida bazoduha abi merita niwe tuzorunda amajwi hama mwe namwe rero mu bamamvuga ubwo buyobozi yose nzi kuna kuriya turasavye Pacifique Esdras Innocent Muhozi Antoine Kaburahe Gilbert Niyonkuru ba Ketini vy'abandi ba Greg ba Adrien Rugambarana za Kamenge News n'abandi benshi zimbwi tukura zose imikomi tukura yose ariko imbwi tukura yaramaze kuronka umuntu amuhasha ndamaze misi ndamukurikirana namambona ama post cyane undi muntu yitwa Imbwa Yera ndakeneye kumenya wariwe ngira yaje ari contraire w'imbwi tukura kugira amuvuguruze canke aze aramuha ukuri kuko hajya usanga ari abantu bazinanye we yigize ngo azi cyane ngo abayoboye igihugu
hajya usanga hari undi muntu nawe yamukenyuye ndiko ndakurikirana cyane hari urubuga rwitwa imbwa yera umengo nabonye ni ya move yes namengo nabonye ni indi ya move ariko ya move sindabona cyane ivyivuga ariko imbwa yera yo nabonye ko igenda ivuguruza canke yishura umenga kotinga canke ari postinga ivyo baba bavuze nuko rero amajambo ntiyoroshe mwumvise umukuru w'igihugu ko yamutekereye akantu nawe mu kutamaramara kwinshi acaraza ngo aje kumwishura rero reka mbandanye nja ku mirimo mwarahezagiye mugira umunsi mwiza wa kane kandi mukomeze muri kuri Flay Podcast TV nkuko nama nababwiye nta Flay Podcast TV atamwebwe mwarahezagiwe hama mwihanganira no mabruyi mwabonye ko nakoze miduga igumirengana hekirere ntikiba gisakaye amamoto iki abantu murabona ko ntari aho nari nisanzwe nkorera nabikoze kino kiganiro kubwira bwinshi kugira tugende tuvuganye imbere yuko nja ku mirimo ndashoboye gufatirwa singaruke vuba rero mwarahezagiye mugira umunsi mwiza ciao ciao